Sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal, DepEd Bicol nagpaluwas ng revelasyon sa media, vloggers, content creators, asin sa publiko manungod sa pag-post, pag-share ng videos, retrato, iba pang sensitibong material na nagpapahiling ng krimen asin insidente ng mga bayolensya. Albay PNP piglinaw na saro sa ng insidente nin panghahabas na naglalakop sa social media ang totoong nangyari. Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. hinagad sa DepEd na isabay ang mga pratoklo sa eskwelahan nin tamang pagtapok nin basura. Barangay Iluluan kan Kamalig, sobraan pasalamat sa gobyerno lokal kan Kamalig Albay sa pagkakaigwanin bagong merkado publiko sa indang lugar na inapod na Merkado di Kamalig. Paghahanap ng solusyon para dahil mauturan bayolensya sa mga eskwelahan, siniguro kang liderato kan Kamara de Representantes. DepEd ikinamundo nin Marhay ang nangyaring shooting incident sa Ateneo de Zamboanga. Mga lunadan na nagagamit ng improvised plate na daing autorisasyon i-impound kan Land Transportation Office. Gaming asin chat history kan CICL na nasa likod kan shooting incident sa laog kan eskwelahan sa Zamboanga City. Kaibahan sa piguugid kan mga autoridad. Sa ibang nasyon, Houthi rebel inako ang drone attack sa refinery kan Saudi Arabia. Baretang Sports, EJ Obiena natukdol ang gold medal sa Poland. Mga tugang, ako po si Henry M. Kasabay po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nag-apelar po ang Department of Education Bicol sa gabos ng mga miyembro kan media, vloggers, content creators, asin sa publiko. Nalikayan ang pag-post, pag-share kan videos, photographs, asin iba pang sensitive material na nagpapahiling ka nangyaring krimen o insidente ng bayolensya. Ni kasunod ka nangyaring pambabadil sa sarong pribadong eskwelahan sa Zamboanga City ni kinagadan kan duwang estudyante. Sa press release kan DepEd Bicol sa pagi kan tagapagtaram kan ahensya na si May Flor Humamil, pigahagad kan ahensya na tawanan respeto ang mga affected families, learners, school principal o school personnel asin ang Ateneo de Zamboanga University community. Ang pag-circular kan siring na material pwede pang magresulta sa mas malalang trauma sa directly affected asin nagkausa din additional distress. Naging ganyan man kan DepEd ng gabos na mapagkatiwalaan sa law enforcement authorities ang investigasyon mantang pirming nagmag-verify ng mga informasyon sa official sources. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pinaglinaw kan Albay PNP na saro sana sa tulong insidente nin pangahabas na naglalakop sa social media. Ang kumpirmadong nangyari mantang pinahimutikan kan mga tagsadiri nin tindahan. Ang duwa pang insidente. Sa pinluwas na bahay kan Albay PNP na pinamamayuhan ni Police o Provincial Director Police Colonel Noel Nunez. Sa balidasyon kan Legazpi City PNP, kinumpirmar na totoong nangyari ang sarong robbery incident. As sinaisa angat na ang magkakanigong kaso laban sa mga sospek. Mientras tanto, pinahimutikan mismo kan mga tagsadiri kan duwa pang iba pang establishmento. Ang mga report na hinabasan ang sa indang mga tindahan. Asin sinabing bako totoo ang impormasyon na naglalakop sa social media. Kasabay kaini, nagpatanid man ang Albay PNP laban sa pagpapalakop nin bako veripikadong impormasyon na pwedeng magdaranin katatakutan as in makaapekto sa pigigibong investigasyon. Piging ganyarman kan kapulisan ng publiko na i-report mo na sa mga otoridad ang anuman na impormasyon may koneksyon sa krimen o seguridad. Asin siguruhon na beripikado ang mga impormasyon bago ipalakop sa social media. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mga tugang hinagad po ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin sa Department of Education na isamay ang mga
na ipagtukdo sa mga eskwelahan ang tamang pagtapok ng basura. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Garbin na nasa catastrophic o napakalalang sitwasyon ang problema sa basura sa nasyon. Sinabi kan opisyal na sa Legazpi City, 70 sagod 80% kan mga nakukuha sa paglinig sa mga estero asin kanal iyo ang basura. Tinawanin doon ni Garbin na importanteng papel kan mga eskwelahan asin magurang sa pagtukdo sa mga aki kan pagtapok ng basura asin responsableng pag-ataman sa kapalibutan. And this is the one that really kumbaga clog ining sa tuwing mga steros, mga drainage. Nakonsayin ining mga basura, minapasiring man naman sa darakulang salog na minasagop man ka mga salog arog ang nanotaranta kang nakaaging taon dyan sa Tibo River na talagang pinagbakho panganit at tanganing maging magdaloy sa tubig pasisiring duman sa dagat. Dakulang onra sa barangay Iluluan kan Kamalig Albay ang pagkakaigwanin bagong public market site na Merkado di Kamalig. Sa entrevista kan DCGB News kay punong barangay Elmer Narvaez, sa iyang sinabi na dakulaan sa iyang pasasalamat sa lokal na gobyerno sa pagsulong na marealisar ang nasabing pasilidad. Nagtutubod si Narvaez na makakatabang nin marhay sa mga paraoma ang nasabing saudan dahil digdi na mabagsak ang mga produktong agrikultural. Kapwera kaini dai na kaipuhan magluwas pasiring sa ginubatan ang mga residentes sa pagsasabing available na ang mga produkto sa saindang lugar. Siniguro man kan opisyal ang seguridad sa nasabing saudan, mantang makikipag-ordinar sa lokal na gobyerno as in concerned agencies sa isyu pang seguridad. Para po siya sa barangay, nagulaon po na orgulyo ilis sa muya sa barangay na nagkaigwa kami kay Merkado di Kamalig, Iluluan Public Market. Dahil po, kung baga sa arani na po ang saudan, hindi sa muya. Magkakaigwaponin panahon bagong magpataw ng Grace Revenue sa mga paratsenda kan bagong public market sa Merkado de Legazpi o Merkado de Kamalig sa Barangay Luluwan, Kamalig Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Vice Mayor Maria Ardale Baldo, sa iyang sinabi na katuyuhan kan pagtaon ng panahon na masigurong magiging competitive ang mga paratsenda sa sendang pagninegosyo. Kinumpirmar ni Baldo na nasa sanggo ng bayan ang ordinansa fixing the rate as in na-refer na ini sa tamang komite. Sa ngunyan, matinir na muna ang regular sa regular rate as in magkaigwanin adjustment kung may pinal ng ordinansa para digdi. Apera digdi, siniguro man kan Vice Alcalde na yaon man ang Municipal Environment and Natural Resources Office na nagtaon in ensayo sa mga paratsenda para sa pagmantiner kan kalinigan. Hinagad man kan opisyal sa publiko na magtatarabangan asin magkasararo tanganing tulos na magrambong ang merkado. Siniguro man kan opisyal na bukas ang opisyal kan sangguni ang kabataan o sangguni ang bayan kan Kamalig sa mga paratsenda asin sa publiko in kaso may concern na kaipuhan sa nasabing saudan. Opo. Tapos man po na basta may concern, welcome po yan sa muya para anapan tamang po solusyon. Nairehistro ang halipot na flare o paglanggaw kan pressure hali sa bulkan Mayon. Sigon kay Mayon Observatory resident volcanologist Doreen Abilinde na mantang nagtitinir sa background level and volcanic seismicity as in real-time seismic energy release. Posibleng maghalanggaw pa ang SO2 emission na pwedeng magresulta sa posibilidad kan panibagong eruptive activity. Kung igwapang sarupang pagtuga, pwedeng magkaigwanin peligrosong pyroclastic density currents o uson, rockfall, ballistic fragments as in lakop na ashfall. Enot nang sinabi ni Abilinde na nagkaigwanin biglang paglangkaw kan sulfur dioxide o SO2 emission kan bulkan Mayon na pwedeng maging sinyales kan posibleng pagbalik kan aktibidad kan bulkan. Sa ngunyan mantinido sa alert level 2 o katamtaman na level kan unrest ang bulkan Mayon. Mas nakakagadaan ang pagtubod sa salang informasyon. Inan tinawanin doon kan Department of Health Bicol katakot kan mga naglalakop ng mga informasyon
manungod sa bakuna para sa ligtas as in tigdas hangin sa pahayag kan ahensya. Tinumanin doon kan ligtas na bakuna laban sa mga nasabing helang as in napatunayan ining epektibo. Bigabisuhan man kan ahensya ang publiko na ramon ng totoong informasyon as in day magtubod sa mga sabi-sabi. Ang dagdag na bakuna, ligtas, libre at sindakulang proteksyon laban sa mga helang. Dagdag pa kan Department of Health Bicol na kung may mga pagduwa-duwa manungod sa bakuna, magpasiring asin magapot sa health workers o BHW sa indang mga lugar para sa tamang informasyon. Nangapudan si Piudoran Mayor Vanji Arandia sa mga kahobenesa na gamiton ang respeto kasabay kan pangapudan sa mga magurang nagiyahanan sa indang mga aki sa ugali, panaramon asin paggamit nin social media. Sigun kay Arandia, dakulang bagay na maukudan kan mga kahobenesan, mantang amay pa ang importansya asin pagsasabuhay nin respeto, anuman ang paagi kan pakikipaguron personal o online. Ang pahayag may koneksyon sa mga naresibi niyang mga mensahe. Hali sa mga estudyante kan banwaan manungod sa pagsuspender nin klase kan mga nakaaging aldaw. Kasabay kaini naghagad nin pagsabot ang alkalde. May koneksyon sa suspensyon kan klase. Asin piglinaw na bako ini basta pigpapautob kan lokal na gobyerno. Sa iyang pinaglinaw man, na may mga basihan asin man iba-ibang konsiderasyon na kaipuhan na hilingon bago magpautob nin suspensyon nin klase. Tanganing masiguro ang kaligtasan asin kamugtakan kan mga estudyante para tukdo asin iba pang apektadong sektor. Mga tugang iyang pandetalles kan mga bareta niya to sa lado lokal, bareta sa lado nasyonal, masunod. Makalipas lang ka nagkaperang mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip.
Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB Barreta alas 7. Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal, nagpaabot po nin pakikidumamay si House Speaker Faustino D. III sa mga pamilya asin mahal sa buhay kan mga aking nagadan sa nangyaring pambabadil sa laog kan Ateneo de Zamboanga. Siniguro ni D. na mahiro ang House of Representative sa marikas asin base sa ebidensya para maghanap ng solusyon sa tunay na nagtatao ng proteksyon sa mga aki. Sigon kay D, madangog ang kamera sa eksperto asin sa indang o gido ng pag-aadal, research asin eksperyensya sa ibang nasyon para masiguradong dai sa katotohanan o base sa katotohanan asin ebidensya ang sa indang magiging lakdang. Tinawanin doon ni D na kaipuhan na intindihon nin mga kongresista kung nata asin kung paano nangyari ang trahedya, ano man ang pwedeng makapugol asin kung ano ang dapat na baguhon para mantinidong ligtas ang mga aki sa mga eskwelahan. Malansar ang Land Transportation Office o LTO ni nationwide crackdown kontra sa mga lunadan na nagagamit in peke o improvised plate na pigaarog ang disenyo kan opisyal na plate hali sa ahensya poon kan Septyembre 1. Sigon kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao, i-impound ang mga lunadan na nagagamit in improvised plate na dainin magkanigong otorisasyon hali sa LTO, mientras nakukumpis karon man ang mga plaka kan mga motorista na may otorisasyon sa improvised plate alagad nagagamit in peking plaka na pigaarog ang opisyal kang LTO plates. Sa press conference, sinabi nila Kalinao na nariparo kan ahensya ang pagdakol kan mga online sellers na nagatangro nin improvised plates na haros kapareho kan official na plaka kan LTO. Kay bahan ang QR code. Sirarom kang LTO guideline, ang mga motorista na waranin plaka iyon kay puan magkuangunanin otorisasyon to use the improvised plate hali sa ahensya. Dapat man na malinaw na nakabugtak sa ibang parte kan improvised plate ang lost plate o improvised plate. Ikinahaditin marhay kan Department of Education o Department kan ang nangyaring shooting sa insidentes o na insidente o shooting incident sa Ateneo de Zamboanga sa sarong private school sa Zamboanga City. Sa report kan Police Regional Office 5 o PR9 o sa report kan Police Regional Office 9 o PRO9, sarong shooting incident ang nangyari sa nasabing eskwelahan asin nabadil ang duwang estudyante bandang alas 7:50 nin aga. Sigon sa DepEd alalay sinda sa Ateneo de Zamboanga community kasunod kan insidente asin siniguro na maabot din anuman na suporta sa mga apektadong learners, pamilya asin school personnel kasabay ang concerned authority. Nag-coordinate naman ang Department of Education sa indang mental health partners para makapagtaon ng psychological first aid asin psychosocial support sa mga apektadong pamilya. Hinagad maninda sa publiko na iwasan ang paglakop ng mga bako beripikadong informasyon asin iwasan ang pag-share o distribusyon nin mga sensitibong retrato, video, detalye may kinaraman sa insidente, lalo na ta minor de edad ang embuelto.
kaibahan sa mga pigogid ngo diyan kan mga autoridad and gaming as in chat history kan grade 9 na estudyante na nasa likod kan pambabadil sa laog kan eskwelahan sa Zamboanga City na kinagadan kan saro pang grade 10 na estudyante asod mang aga sa interview kan mga reporter sa Campo Crame. Sinabi ni Department of the Interior in Local Government Secretary John Vic Rimulya na nagkukonduktan in full investigative as in analysis ang pulisya para maaraman ang posibleng motibo sa nasabing pambabadil. Kaibahan digdan pag-interview kan mga autoridad sa magurang as in manamiento kan eskwelahan. Sigon kay Rimulya, posibleng abuton ini saro o luwang aldaw para maihiling ang tunay na pangyayari sa nasabing insidente. Mientras na base sa opisyal na report kan Philippine National Police o gamit ang Child Conflict with the Law o CICL ang nasabing pambabadil na sarong standard na pistol as in sarong pang short firearms na binaduan ni Ronnie Conversion Kit para maghitsura ining rifle. Katakod kay ni kinumpirmar kan Deputy Commissioner for the Enforcement Group kan Bureau of Customs o BOC na si Nicolas Bathan na sarong BOC issued na badil ang saro sa mga ginamit kang CICL. Mantang ang saro pang badil kay ni iyang lisensyadong firearm kanama kanasabing CICL. Pigalauman na magkakaigwanin administrative liability ang ama kan CICL dahil dapat properly safe keep ang mga siring na klase nin armas. Bareta sa ibang nasyon, mga tugang makalipas lang kan mga patalastan. Hanap po dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook
Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang inako po kan Houthi group kan Yemen ang drone attack sa oil refinery. Makukuhaan Jazan refinery sa panginot na pinagkuhanan ng crude oil refinery sa Red Sea sa southwestern Saudi Arabia. Sigon sa Iran, back Houthi na ang drone attack bilang pagbalo sa pagbalgar sa Yemeni airspace sa Saada asin Hadja Governorate. Bako sa na itik o bako sa na init ang primerong pagkakataon, bako sa na ang primerong pagkakataon na inako kan grupo na sabing atake kung saan ka nakaaging bulan tinarget ni nan fasilidad na pagsadiri kan refinery. Mientras tanto, sa giraray po na natokdol, mga tugang ni AJ Obiena matapos ang manggana sa Golden Sun 2026 sa Maids Drohi, Poland. Dinokso ni Obiena ang 5.91 meters na sa iyang season best as in bagong meet record para makuha ang sa iyang ikawalong gold medal ngunya na taon. Iniman ang primerong pagkakataon sa laog ng 2 taon na nalampasan niya ang 5.90 meter mark. Nagikadawa si Feldin Abdel Salam kan Qatar sa 5.75 meters. Mantang bronze man si American Cole Walsh na nasa 5.70 meters. Dahil sa panggagana, suminakat si Obiena sa number 13 as in padagos ng bigbubukod ang top 8 para makalaog sa inaugural World Athletics Ultimate Championship sa Budapest, Hungary. Pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kampanahon, kasabay si Ruth Pacala. Yes, marahay na pag-aaga sa DCGB sa mga tagapagdangog. Ini po ang latest update naman nungod sa panahon ngayon na aldaw, August 19, 2026. Ito pong low pressure area kasuhapon na naging tropical depression neneng na. As of 5 a.m. kanina, si TD Neneng is slightly nag-intensify, moving northwestward over the sea east of Batanes. So digdi po sa may extreme northern Luzon. Nasa 675 km east ng Itbayat, Batanes siya at may maximum sustained wind siya na 55 km per hour at gustiness up to 70 km per hour. Moving northwestward ini sa bilis na 15 km per hour. So ini ayon sa tracking niya, daiman po na marani sa Philippine landmass, lalo na digdi sa may extreme northern Luzon. Bagaman ang tracking niya pasiring po sa digdi sa may north of Taiwan. So ina-expect siya na posible siyang magluwas by Thursday na Banggi or Friday na maagahon. At posibilidad na ining si Tropical Depression Neneng ay maging magluya pa at maging low pressure area na labang habang paparani digdi sa may bandang Taiwan. So mintras yaon si Neneng digdi sa may northeastern part kang extreme northern Luzon, ngunya na aldaw po generally makulimlim pa rin kita buong maghapon na minsan may mga kalat-kalat na pag-uran, pagkikilat, pagdaguldol. Dulot po ini kang habagat o southwest monsoon. Pagdirato sagod sa makusog na duro sali sa timog sulno pa ng mairal na may moderato sagod sa makusog na paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon niya naglalaro sa 24 sagod 30 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw kaso bagong alas 5:31 ning aga masulno po at siya na alas 6:05 ning hapon. Good morning po, ini po si Ruth Pacala kang Pag-asa Legazpi, Makain Aldaw. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Barreta. News Director Marty Lacruz, katawang po si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, si Sharon May Leron, siring man nakasabay niya to sa pagbabareta ang unyan pong Alda, Jasmine Balolo. Hindi po si Henry M. Masunod na mga tugang anhapot sa DCGB. Makalipas lang kayo. Yan ang